Yes. So early on, Ajahn mentioned that insight practice goes along with concentration practice. And many of the answers that I'm understanding that concentration and mindfulness is really key, and the sharper one's mindfulness and concentration is, the better off one is. My question is, could Ajahn speak, explain and clarify what insight is, and when that arises, and then how the mind actually understands that insight, without taking it as, another, like, I guess, object or something. But how does the insight actually work with the practice? If it seems to be focused on developing your mindfulness and your concentration, where does insight happen? And are there multiple levels until one actually sees the formable truths happening? Are there surface levels that the mind will know? I understand. ที่ทำชวนแบบต้นๆนะครับเรื่องการเกี่ยวกับสมถะกับวิปัสสนาก็โยมก็เข้าใจว่าก็จริงๆแล้วก็ที่ฟังไปแล้วที่จะมีวิปัสสนาก็ต้องมีสมาธิเกื้อหนุนนะครับเลยก็สติสมาธิก็ต้องมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วแต่ว่าในการปฏิบัติของคนเราก็วิปัสสนามันจะเกิดขึ้นอย่างไรครับการที่จะให้วิปัสสนาหรือความรู้แจ้งให้มันเกิดขึ้นหรือว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรครับแล้วมีหลายระดับไหมอาจารย์อย่างเช่นแบบการรู้อะไรบางอย่างในเบื้องต้นจนถึงแบบรู้ให้ชัดเจนในอริยสัจสี่ก็เขายอมแค่สงสัยว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็มีหลายระดับไหมจนกว่าจะเห็นแบบในพอที่จะพ้นทุกข์นะครับมันก็หลายระดับวิปัสสนามันจะเกิดขึ้นได้ต้องประกอบด้วยศีลวิปัสสนานะจะเกิดขึ้นได้จริงๆที่จะตัดกิเลสต้องประกอบด้วยศีลฆราวาสก็ศีล 5หรือศีล 8เณรก็ศีล 10พระก็ศีล 227นี่มีศีลเนี่ยวิปัสสนาไม่เกิดเท่าไหร่แต่เกิดขึ้นอย่างอ่อนๆแต่ไม่เพื่อตัดกิเลสบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลางเนี่ยเมื่อสมาธิเกิดขึ้นนะสติปัญญาเกิดขึ้นต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาวิปัสสนาจึงจะเกิดวิปัสสนาตัวนี้ที่จะตัดกิเลสแต่ว่าถ้ามีศีลมีปัญญาอ่อนๆแบบทั้งโลกเนี่ยมันตัดกิเลสไม่ได้มันไม่มีกำลังที่จะตัดกิเลสต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา For the arising of insight, then you need to have the complete factors of the path of sila, samadhi, and panya. The sila, as lay people, as a minimum, it should be the 5 precepts, and some will be keeping the 8. For novices, you have the 10 precepts, and monks the 227 precepts. And so, with just sila by itself, a person can still have insight to some degree. However, it will not be insight which can actually let go of any of the mental defilements, cut through any of the defilements, or let go of any suffering. And so you need to, having sila as a foundation, then you develop concentration. And through developing concentration and the strength of mind which you're developing, this gives rise to mindfulness and wisdom. So then the path factors become complete. And it's with those 3 path factors, that is where insight can actually start cutting through mental defilements, getting go of suffering. A person with mindfulness and a degree of worldly intelligence, they can have insight into things, but it doesn't cut through anything. It doesn't cut through or let go of anything. The defilements in that term. So you need to have all 3. คนทั้งโลกมีความเรียนรู้มีความรู้สูงมีความฉลาดเรียนปริญญาโทปริญญาเอกหรือมีความรู้สูงเนี่ยนี่สติความฉลาดมันตัดกิเลสไม่ได้ถ้าไม่มีศีลสมาธิปัญญา
for even out there in the world, if one has studied to a very high level of having a master's degree or a doctorate degree, if that person, so they have this high intelligence, but then if they do not have sila, samadhi and panya, they're completely unable to let go of the defilements or to let go of suffering. บางทีก็พอมีสติมีความฉลาดที่จะวางความทุกข์วางอารมณ์ได้ชั่วคราวแค่นั้นแต่ไม่สามารถที่จะละกิเลสหรือทำลายกิเลสได้สติความฉลาดของคนทั้งโลก Their mind of an intelligent person we're talking about, their mindfulness and their intelligence, it may be sufficient enough that they can take an attitude or reflect upon things where they can put things down temporarily, but it's not cutting things out, cutting through things. It's just like a temporary putting down of things. แต่นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผู้ปฏิบัติเพื่อที่จะละความทุกข์หรือดับกิเลสก็ต้องบำเพ็ญศีลเป็นพื้นฐานบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลางบำเพ็ญปัญญาเป็นที่สุด And so for a practitioner that wants to let go of the mental, to abandon the mental defilements and go beyond suffering, then you need to develop moral virtue, sila, and with that as a foundation, you develop concentration, and with concentration there is the arising of wisdom, and so you need to have all three path factors. นี้สติปัญญาที่จะเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีเมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยเราก็มาพิจารณากำหนดรู้ในความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ก็เพื่อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพื่อละกิเลส When these path factors are being developed completely, then the mindfulness and wisdom which arises from them, then you're able to see suffering and its cause, the cessation of it, and then also begin to know what is the path of practice necessary for the cessation of suffering, the going beyond all suffering. ศีลสมาธิปัญญาจึงเป็นทางดำเนินไปเพื่อที่จะละกิเลสให้บรรเทาบางไปหรือดับกิเลส That is why the practice of sila, samadhi and panya, that is the path of practice for the letting go of the defilements. แต่ความรู้แจ้งของสติปัญญาที่จะละกิเลสนั้นมีหลายระดับหลายขั้นตอน However, these levels of insight which our mindfulness and wisdom can see or have insight into, then as you are asking, there are many levels. นี่ถ้าเราจะเปลี่ยนใจเราจากปุถุชนเนี่ยให้เป็นพระยาบุคคลขึ้นมาเนี่ยเราก็บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อที่จะละกิเลสเบื้องต้นเนี่ยอย่างหยาบนี่ก็เป็นพระโสดาบันขึ้นไปแล้วละเอียดขึ้นไปเรื่อย And if one wants to have insight to the level of attaining to the Dhamma, making this transition from being a normal worldly being to being an attained being, then it's necessary that you follow this complete path of sila, samadhi and panya, and then have the sufficient insight that you cut through the kilesas to attain to the first level of the Dhamma. And then these are kilesas of a coarse kind, and then there needs to be the successive insights to let go of the more subtle kilesas in progressive steps.